Tini Sangrong Salo Bubagrani Bwrwi Bedek TWF Tripura Women's Federation Luajimung by Ltv Dhalai Tripura ni Manu Hatio Kaisa Himbotok te Manu Town holo Kaisa Koklam ni panda jakkha Tini Sangrong Salo Tini o panda o Phaiwi manjak phaika Haste Tripura ni TWF ni Achukkhang borom gonang juk Sindhu koina jama te Central Committee ni Adong juk Bukhukjuk Monihar Debbor Matei Dhalai Subjonal Chairperson Borom Gonang Politus Debbor Ma Konsong Tuyoi Manu Subjonal ni Chairperson Borom Gonang Rotis Tripura Konsong Mari ko Tini tabu jagao naidi norok naimano Tini Manu 48 koromsara assembly eba ko edition constituency ngakai 6 nong Manu Seleka constituency khlai obo assembly ngakai 48 assembly ko koromsara o jagao Tini asike hohom dodom khai khapang sranglai Tini Bwrwi bodol logna phaimani nugui jeng saimano Tini sara Tripura o Tini o jaga Tripura Dopha phanchao je yapri manjumani abo Tini longtrai beliwo sigangni simi tongo Tini bo tongo tinango bo tongnai hini angkha khlaio Bubagra ni bisingtei je jeng naimani Bubagra je purbo sawo Tini Bwrwi bodol logna jeng bwskangote bo priority marinai bebak tino jeng Sichawi ma phainai bebak tino Songsawi ma phainai abon bagai Tini o thanchani mario o thanchani himbotogo jeng jotono phailajak bwskangni sal Tini choba khlai ingnai Bubagra ni bisingtei Tini Tripura Dopha o je kwbangma hoda tongmani 19 ta hoda tongmani a hoda godalei Tini Tripura Dopha ni thanchani choba abo khlai insuknai abo ni mari Tini o jagao kaisa jakkha bwskangni salo norok nugnai norok naisimi tongdi Bubagra ni bisingtei jeng Greater Tripura Land no o sanmung bai thei jeng bwskangni salo bahaino Delhi obo thangai Greater Tripura Land ni demand no tei jeng khorang kisanani bagi thangai tongo a jaga Bwrwi rok thangnai tabuk obahai khaino Tini choba step by step tabuk jengchading thangai tongnai norok jotono tiar tongdi tai tabuk bo jenogo asugui nai tongnai rok norok okok awai ni bisingti nugui tongnai rok norok nobo jeng khabai khukbai kesaro norok bo phaidi o thanchani yapri sepaidi Bubagra ni bisingti Tini o Tripura Dopha ni thancha ni mario norok phai Tini Greater Tripura Land ni demand no sanai jeng sigangi thanglai Bubagra jengno logirikha Tini Tripura Dopha thanchang galai hambai Tini kokawai rokno Tini borok ni Tini o jago Tini Dhalai district ni Ltv ni andaro je tongai TWF bising Tini bodol ni saitok mabai jeng Bubagra ni bising je thanchani mario thanchani chobao thanchani yapriwo Tini bwskang ni je Tini sanmung kotor Tini Greater Tripura Land dati manani bagai sanmung ni bagai jeng Tini o jaga yapri baksa khai thancha khai jeng ansatoni himlaijak o jaga jeng khlaiyo bwskangni salo Tini bebak nangkukmani Tini nangmani bebak no jeng thanchani bisingti no jeng khlaimannai paithak soba Bubagra je purbo sasawo Tini paithakni soba o Tripura Dopha ni thanchani soba simisi tongsiwo jeng uskango ba ang bai thangba thangi phaika Tini o jaga tabo o thanchani khorangno yasagei kwbangma Tini je Dopha Tini Tripura Dopha o je tongnai kwbangma leader no kwbangma bodolo tongnai rok no tabuk o Bubagra ni thanchani mario phai tongo abo haikai jeng Tini ro himbotok Tini o himbotogo norok nungmano Tini o jaga ni Bwrwi bodol rok asike khapang srangai borok himui tongo abon bagai Tini jeng khapang srango tai bwskangni sal Tini bagai pohor phaisinai abo jeng saimano tangi ke je Dopha o je Bosongo Bwrwi rok Sichawi phaio a Bosong no kuno din kebo mechani maya ambagai Tini belaikeno khapang srango Tini oro Bwrwi bodol rok buma bodol rok kwbang kuk khe phaijak ambagai borok ni choba Bubagra je